Lay tompoko nandresy ny fahafatesagna havako hoe zaho mpandresiko a natamaro koa sandevole natamaro koa raha tiampahory tsy mandehtra mina satria mandalo iaby zay ady lalovako hoe anao zaraiky banzinako hoe anao zaraiky banzinako hoe ka ilay miaraka amiko no mampandresy za deside za minao efa deside agnaraka anao zaho mandraky za azy social deside za minao efa deside agnaraka anao zaho mandraky za azy social asalasala tiako lay miaraka aminao zy social tianoko lay andro zay fanenako amina vitatreo lay ady zay vitatreo lay fahorena fa fifaliana lalandava ke niara-nofo ataoko baibay niara-panahino mandraky zay natamaro ny adiko hoe zaho ifikitra aminao anao zaraiky fô deside za minao efa deside agnaraka anao zaho mandraky za azy social deside za minao efa deside agnaraka anao zaho mandraky za azy social deside za minao efa deside agnaraka anao zaho mandraky za azy social deside za minao efa deside agnaraka anao zaho mandraky za azy social asala tiako lay miaraka aminao zy social tianoko lay andro zay fanenako amina Evangélique Studio.